السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحصة ديال اليوم ديال la comptabilité des sociétés غنديرو فيها ان شاء الله ال correction ديال هاد ال contrôle numéro 1 de la comptabilité des sociétés في ال chapitre ديال la constitution. Donc déjà عطيتكم هاد l'examen هذا، هاد ال contrôle هذا اللي هو exercice فيه كلشي الحوايج اللي شفنا في ال chapitre ديال la constitution de la société، فيه le calcul de capital social، فيه les droits d'enregistrement، وفيه aussi le calcul هذوك les cas ديال les cas particuliers اللي كاينين في libération ديال ال part appelée. Donc première question عندنا فيه هو calculer le capital social et les droits d'enregistrement. Donc, une société anonyme est constituée par des apports suivants. Valeur nominale de l'action 100 dirhams. Donc, هذه parmi les données essentielles pour la comptabilité de société. عندنا la valeur nominale de l'action كتساوي 100 درهم. Donc, Monsieur A a apporté des apports en numéraire de 400 000 dirhams. Monsieur B a apporté les éléments suivants: fonds commercial 200 درهم, matériel de transport 120 درهم, marchandises 30 درهم, numéraire 120 درهم, créances clients 30 درهم, dette fournisseur 80 درهم. Monsieur C a apporté des apports en numéraire 350 درهم. Monsieur D a apporté une machine 250 درهم. Monsieur E a apporté les éléments suivants: terrain, client, marchandises, numéraire, dette fournisseur. Donc شنو نديرو؟ نحسبو le capital social. Donc le capital social كيفاش كيتحسب؟ كنشدو l'apport en numéraire. Donc l'apport en numéraire شنو كيساوي؟ L'apport en numéraire، تشوفوا les apports en numéraire ديال les associés، ديال les actionnaires. Donc اول حاجه عندنا هو apport en numéraire نديرو باللون الاحمر، هو ديال monsieur A 100000 درهم. Apport en numéraire ديال monsieur B هو 120000 درهم. Apport en numéraire ديال monsieur C 350000 درهم. Enfin apport en numéraire ديال monsieur E 150000 درهم. Donc غنجمعوهم باش نحسبوا ال total ديال les apports en numéraire. Donc pour le total des apports en numéraire عندنا 400000 درهم ديال monsieur A زائد 120000 ديال monsieur B زائد 350000 ديال monsieur C، enfin عندنا 150000 ديال monsieur E. Donc غتخرج لنا 1,020,000 درهم، 1,020,000 درهم. هذا هو l'apport en numéraire. 1,020,000 درهم. Après l'apport en numéraire كنزيدو ليه l'apport en nature. L'apport en nature. Pour l'apport en nature نديرو باللون الازرق، نجمعو les apports en nature. عندنا fonds commercial، matériel de transport، marchandises، créances clients، عندنا machine، عندنا terrain، عندنا client، عندنا marchandises. هادو هما les apports en nature: fonds commercial، matériel de transport، marchandises، créances clients، machine، terrain، client et marchandises. Donc نجمعوهم باش نحسبوا la somme ديال les apports en nature. Donc عندنا 200000 درهم ديال fonds commercial زائد 120000 ديال 120000 ديال matériel transport زائد 30000 ديال marchandises زائد 30000 ديال créances clients زائد. 250 000 ديال la machine، 300 000 ديال terrain، 200 000 ديال client et enfin 50 000 ديال. Donc هنا هادو هما les apports en numéraire اللي عندنا. Donc خرجنا فيه 1,180,000 درهم. 1,180,000 درهم. نعاود الحساب اللي كما غلطت. عندنا 200,000 ديال fonds commercial، 120,000 ديال matériel transport، هي هذيك 1,180,000. Donc هي هذيك، هذا هو. Après كنقصو l'apport à titre onéreux. L'apport à titre onéreux كتنقص. بالنسبه l'apport à titre onéreux هما les dettes. Donc عندنا dettes fournisseurs وعندنا dettes fournisseurs pour B و pour E، يعني la somme ديالهم 80 زائد 50,000 هي 130، هي 130,000، 130,000، هادي 30. Et après كنحسبو le capital social. Capital social هو la somme des apports purs et simples. Donc إلا جينا حسبنا غتخرج لينا 2,070,000 درهم. هذا هو le capital social. Donc حسبنا le capital social. السؤال الاول هذا هو le capital social. السؤال نبقاو في السؤال الاول نيت، هذا راه السؤال الاول. نبقاو في السؤال الاول نيت، نحسبو les droits d'enregistrement. نحسبو les droits d'enregistrement. Droits d'enregistrement. DE. Les droits d'enregistrement DE. Donc, les droits d'enregistrement, هما les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples زائد les droits d'enregistrement ديال les apports à titre onéreux. Donc, pour les droits d'enregistrement, كاين واحد الإشكال. شنو هو هاد الإشكال اللي كاين؟ إشكال أن كل prof كيخدم ب la loi de finances مغاير les profs الأخرين. كاين des profs les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples كيعطوهم zéro، كيعتبروا بأن هاد l'entreprise ولا هاد la société est exonérée من les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples. Donc كيعطوهم zéro. شنو كيحسبوا؟ كيحسبوا غير les droits d'enregistrement ديال les apports à titre onéreux. وكاين autre prof لا، autre prof les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples كيضربهم في 1%، واحد le taux fixe ل 1%. Donc راه اللي حساب la loi de finances ديال 2020، حساب la loi de finances جديد، ها هو اللي كنخدمو به هو هذا. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport pur et simple هو كنشدو ال capital social كنضربوه في 1%. راه هذا هو اللي كاين في la loi de finances، يعني هادشي اللي كاين في la loi de finances. اما دوك les profs اللي كيخدموا بديك الطريقه راه باقي قدام، باقي خدامين في les finances القديم. Donc حسبوا les droits d'enregistrement ديال l'apport pur et simple، نشدو ال capital social اللي هو 20,000، 20,070,000، 2,070,000، نضربوه في 1%. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport. Pur et simple غادي يساوي لينا 20700. Donc هذا pour les apports purs et simples. دابا نحسبو ديال les droits d'enregistrement ديال les apports à titre onéreux. On suppose que le passif est imputé proportionnellement sur les éléments de l'actif. Donc طريقة باش نحسبو، donc on suppose que le passif est imputé proportionnellement sur les éléments de l'actif. هذا pour calculer les droits d'enregistrement des apports à titre onéreux. Donc, كيفاش نحسب les droits d'enregistrement ديال les apports à titre onéreux؟ عندنا deux associés اللي عندهم des dettes، عندهم apport à titre onéreux، هو Mister B et Mister E. يعني خاصني نحسب les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال B، ونحسب les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال C ديال E، ونجمعهم. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux هما les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال l'associé B زائد les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال l'associé E. يعني كل واحد من هاد les associés غنحسب ليه l'apport à titre onéreux ديالو. Donc نبداو اول حاجه les droits d'enregistrement ديال apport à titre onéreux ديال associé B. هنا غادي نديرو واحد الطابلو، نديرو داك الطابلو راه déjà خدمتو معاكم، المهم هادشي راه مزيان تعاودوه باش تفهمو مزيان، surtout les étudiants اللي كيقريهم مثلا ال prof الويداني في اكادير. هذاك ال prof راه معروف بانه اهم حاجه عزيزه عليه هو هادشي ديال les droits d'enregistrement، ضروري يحطها في l'examen، ما يمكنش في examen ديالو ما يكونش فيه هادشي. هنا كنكتبو l'apport، هنا ال montant ديالو، هنا pourcentage، هنا l'imputation، هنا le taux، هنا les droits d'enregistrement. شوف donc غنكتبو les apports ديال monsieur B. هاد les apports ديالو ها هما les apports ديالو، هما هادو. Les dettes ما كنديروش، les dettes ما كنكتبوش. عندو 5 ديال les apports، غنكتبهم بالترتيب. عندو 5 ديال les apports وكنديرو ال total. واخا هادشي راه فيه شويه ديال الخدمه، ولكن مزيان انكم ديروه باش تفهموه، باش une fois نساليو مع صافي مبقيناش نعاودو نمشيو ننتقلو لشي حاجه اخرى. هاد les séances اللي بقاو الاخرين نديرو des choses اخرين. وكما قلت لكم pour les taux، كل واحد يخدم ب les taux ديال ال prof ديالو. غتشوفوا les cours ديال ال prof ديالكم، تشوفوا les taux خدموا بهم. Donc عندنا fonds commercial، عندنا Aussi matériel de transport ها هما et marchandises. Non. Matériel transport, marchandises, créances client et numéraire. Numéraire راه كيدار de transport, matériel de transport. او اخر خانه كنديرو total. Donc كنكتبو ال montant ديال كل apport. ال fonds commercial فيه 200,000 درهم. ال matériel de transport 120,000 درهم. ال marchandises 30,000 درهم. Créances clients 30,000 درهم وال numéraire 120,000 درهم. Donc créances clients 30,000 درهم وال numéraire 120,000 درهم. Donc راه ما كنديروش les dettes fournisseurs راه ما كيتزادش، ما كنديروش حيت les dettes fournisseurs كنديرو ال montant ديالو في l'imputation. Donc كنجمعو هادشي 200,000 درهم زائد 120,000 درهم زائد 120,000 درهم. Donc هي 300، هي 440,000 درهم، هي 500,000 درهم. هي 500,000 درهم. Donc 200,000 درهم زائد 120 زائد 30 زائد 30، donc 500,000 درهم. Donc ال pourcentage كيفاش كيتحسب؟ ال pourcentage كيما قلت لكم اننا كنشدو chaque montant de chaque apport وكنقسمو على ال total وكنضرب في 100. Donc نشدو اول وحده 200,000 درهم نقسمو على 500,000 درهم نضرب في 100، غتعطينا 40%. La même chose 120,000 درهم مقسوم على 500 نضرب في 100. عطاتينا 24%. 30,000 درهم مقسوم على 500 نضرب في 100. عطاتنا 6%. حتى هادي بحال راه 6%، وهادي راه 120 بحال 120 يعني 24%. و la somme ديالهم راه خاصو يساوي 100,000 درهم، 100% نجمعوهم. بالنسبة لهاد l'imputation كيفاش كتحسب؟ هاد ال total كنديرو فيه ال total ديال les dettes. غنرجعو l'apport de monsieur B، ها هو les dettes فيه 80,000 درهم. الا كانوا مثلا عندنا جوج الانواع ديال les dettes راه كنجمعوهم بجوج. Donc كنكتبو هنا ديك 80,000 درهم ال total ديال les dettes. وبدا نبداو l'imputation. L'imputation هو ان كنشدو كل pourcentage من هادو كنضربو في les dettes. L'imputation 40,000، 40% في 80,000. تعطينا 32,000، 80,000 24%، 19,200، 80,000 6%، 4,800، 80,000 6% 4,800، 80,000 24% بحال هادي 19,200. وخصنا نجمعو هادو يعطونا هاد ال total هذا. Les taux على حساب داكشي اللي كنخدم به انا، وكما قلت لكم les taux شوفوا كل استاذ كيفاش كيخدم. Fonds commercial عنده le taux 6%، matériel transport objets mobiliers 1.5%، marchandises les stocks 1.5%، Les créances clients 1.5%. Et enfin les numéraires عندهم 0%. وكنبداو ال calcul ديال les droits d'enregistrement، يعني chaque montant ديال l'imputation كنضربو في le taux ديالو. نبداو بالاولى، 32,000 درهم نضربو في 6% غتعطينا 1920. 19,200 في 1.5%. تعطينا 288. 4800 في 1.5%. عطاتنا 72. Aussi pour هذا 4800 عطاتنا 72. هنا zéro حيت في zéro هي zéro. ونجمعو la somme باش يعطونا les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال monsieur B. عطاتنا 2352. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال monsieur B كيساويو 2352. دابا نفس الطريقة غنديروها pour calculer les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال monsieur E. يعني غنديرو بحال هاد الطابلو وغنديرو فيه les apports ديال monsieur E. ها هو monsieur E، هما les apports اللي غنخدمو بيهم هما هادو. عندو 4 apports. نفس الطريقة غنديرو les dettes هما 50,000 درهم. Donc غنديرو ليه الطابلو تا هو. Apport montant pourcentage l'imputation donc le taux et les droits d'enregistrement, les apports ديالو. عندو 4 apports. Donc pour les apports ديالو نكتبوهم، عنده terrain client marchandise و numéraire. قلت لكم هذا ما كيدخلش. Donc عنده terrain client marchandise et numéraire. Terrain créance client marchandise et numéraire. ديرو هنايا total. Donc غنكتبو ال montant ديال chaque apport. Terrain فيه 300,000 درهم وال client 200,000 درهم. Donc terrain 300,000 درهم وال client 200,000 درهم. Pour les marchandises 50,000 درهم وال numéraire 150,000 درهم. ونجمعو la somme ديالهم total. Total هو 500 650,000 درهم. نديرو نفس الطريقة، نحسبو les taux. نشدو 650,000 300,000 درهم مقسوم على 650,000 درهم نضربو في 100. جاي تقريبا 46.2%. درت ال majoration حتى هنايا. 200,000 نقسمو على 650,000 درهم. عطاتنا 30.1%. Donc la même chose, 50,000 مقسومة عطاتنا 7.7%. Et enfin 150 على 650,000 درهم مضروب في 100. Donc عطاتنا 23%. حسبوا هاد le taux كما غلطت شي حاجة، 46.1 زائد 30.1 زائد 7.7 زائد 23. كان عندي شي غلط في شي حاجة حيت فت 100%. المهم نعاود هادشي راه je pense هاد شي غلط. عندنا 300,000 درهم نقسمو على 650,000 درهم، نقسمو على 100 سنا. Donc عندنا الأولى 300,000 درهم نقسمو على 650,000 درهم في 100، 46.1%، هي هاديك 46.2 صحيحة. الثانية 200,000 درهم مقسومة على 650,000 درهم مضروبة في 100، هي هاديك 30.1%. Donc عندنا 50,000 درهم مقسومة على 650,000 درهم مضروبة في 100، ديك 7.1%، هادي 7.1. 7.7% هي هاديك. الأخيرة 150,000 23%. كنعتذر هنايا راه غير 600,000، درت واحد ال faute في ال calcul، désolé خطأ في الحساب. هادي 600,000 درهم، درت لي بال انا الخطأ في ال calcul، 600,000 درهم هنا. هادي 600,000 درهم، total 700,000 درهم. Oui راه غير غلط، نسيت مع 700,000 درهم. Oui غلط في ال calcul. داكشي علاش ديما بقى تاكدوا من هاد les pourcentages، راه الواحد مع الخدمه كيقدر يغلط. Donc نعاودو 300,000 درهم نقسمو على 700,000 درهم نضربو في 100، هادي غتخرج لنا 42.9%. كندير ال majoration دابا 300,000 درهم مقسوم على 700,000 درهم نضربو في 100. Donc pour 200,000 درهم مقسوم على 700,000 درهم نضربو في 100، 28.6%. هادي 50,000 درهم مقسوم على 700,000 درهم نضربو في 100، عطاتينا 7.1%. ندير majoration 1%. Enfin 150,000 درهم مقسوم على 700,000 درهم عطينا 21.4%. دابا. دابا نتاكدوا من هاد les pourcentages شنو هما هادوك. 0.9 زائد 28.6 زائد 0.1 زائد 21.4. donc هي هاديك حسبتهم عطاوني 100%. دابا غنديرو l'imputation. هنا نشوفو شحال عندنا في ال passif. ال passif عندنا فيه 50,000 درهم. كتبو 50,000 درهم. نبداو l'imputation، يعني كل واحد نضربو في ال pourcentage. نبداو بالاول، عندنا 50,000 نضربوها في 42.9 تعطينا 21,450. هنا la même chose 50,000 28.6%. هنا 14,300، 14,300. 50,000 نضربها 7.1%. 3,550. 50,000 نضربها 1.24%. 10,700. donc عيطونا 50,000. دابا les taux TVA عندو 5%، créances clients 1.5%، هادو هما les taux ديالو، marchandises 1.5% و numéraire 0%. Après كنحسبو les droits d'enregistrement. نبداو نشدو كل imputation نضربوها في le taux ديالها. نبداو بالاولى 21,450 نضربوها 5% غتعطينا 1072.5. 14,300 نضربوها 1.5%، 214.5. هنا 3,550 في 1.5%، 53.25. اما هادي راه zéro. Après نحسبو هادو المجموع ديالهم. Donc 1340.25. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال مسيو E هي 1340.25. Donc les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux بصفة عامة قلنا هنا les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux ديال مسيو B اللي لقينا فيها 2352. نزيدو لها هادشي اللي لقينا ل monsieur E. عطاتينا 3692.25. Donc هذا donc en général les droits d'enregistrement بصفة عامة كما قلنا هما les droits d'enregistrement ديال l'apport pur et simple زائد les droits d'enregistrement ديال les apports à titre onéreux. Donc les droits d'enregistrement هما les droits d'enregistrement ديال l'apport pur et simple لقينا فيهم 20,700 زائد هاد les droits d'enregistrement ديال l'apport à titre onéreux لقينا فيهم 3692.25. نحسبوهم عطاونا 24,392.25. Donc هذا pour les droits d'enregistrement راه جاوبنا عليهم. دابا نمشيو ل question numéro 2. خدمو ال question numéro 2. Comptabiliser les opérations de 15/2/2016, les opérations de la concession. يعني غن comptabiliser غير les opérations اللي كانوا في هاد la date هادي، غير هادشي اللي كاين هنا هو اللي comptabiliser، غير هادشي. Donc le 15/2/2016, la société est constituée par versement des apports en numéraire au minimum légal. Tous les associés ont versé un quart, sauf monsieur A qui a versé la moitié de son apport. Les frais de constitution ont été payés par chèque bancaire. بالنسبه les frais de constitution اللي كيسول شحال كيساويو، les frais de constitution هما دوك les droits d'enregistrement اللي حسبنا، راه كيدخلوا في ال journal بسميت frais de constitution. Donc دابا نخدمو على les apports en numéraire. Les apports en numéraire كيساويو 1,020,000 درهم. قال لك تليبيراو ب un quart. حنا دابا نشوفو غير la part libérée، اما ديك ال versement anticipé من بعد. Donc de un quart شحال؟ De شحال بقاو؟ بقاو 3 quarts. Donc un quart 1,020,000 درهم نقسمو على 4 غتعطينا 255,000 درهم. Donc هاد 255,000 درهم libérés، وداك الشيء اللي بقى 765,000 درهم. Non libérés، يعني في ال comptabilisation ديال l'opération ديال ال promesse des apports ندخلو هاد ال compte ديال associés compte d'apports en société en numéraire ب la part libérée اللي هو 250,000 درهم، وهاد la part non libérée غيدخل ب actionnaires capital souscrit non appelé 765,000 درهم. وكيبقى la part ديال les apports en nature كيما قلت لكم toujours في ال journal. Les apports en nature كيفاش كندخلوهم؟ كنشدو toujours l'apport en nature كنقصو منهم les apports à titre onéreux. Donc غنمشيو دابا question numéro 2. Donc la date de la constitution, il y a le 15/2/2016. Donc, on le compte ديال associé, compte d'apport en société en numéraire. Compte ديال 3 4 6 0. Aussi, on a associé compte d'apport en société en nature. Compte ديال 3 4 6 1 1. وعندنا ال compte ديال actionnaire capital souscrit non appelé. Compte ديال 11 19. قلنا هذا كيدخل ب la part non libérée اللي هو 255 200 خرجنا فيه. Donc شوفوا نتاكدوا من ال montant، خرجنا فيه 255,000 درهم، 255,000 درهم la part libérée كتدخل ب la part libérée 255,000 درهم. Actionnaires capital souscrit non appelé كيدخل ب la part non libérée اللي هو 765,000 درهم. ها هي حسبناها. بالنسبه l'apport en nature، هاد ال montant ديال l'apport en nature شنو كندخلو؟ راه ما كنمشيوش ندخلو هاد 1,180,000 درهم l'apport en nature. Toujours l'apport en nature راه هاد ال compte ديال associés compte d'apport en société en nature ال montant ديالو ديما كنشدو l'apport en nature كنقصو منو l'apport à titre onéreux، حيت ديما كيدخل sans dettes. يعني كنشدو هاد 1,180,000 درهم غنقصو منها 130,000 درهم ديال les dettes ديال les apports à titre onéreux، غيبقى لينا 1,050,000 درهم باش غتدخل، حيت كتدخل 1,050,000 درهم. Enfin في الكريدي كنديرو ال compte ديال capital social le 11 11، ال montant ديالو هو 2,070,000. هذا هو ال capital. Donc هذه l'opération ديال la promesse des apports. Après غنديرو la réalisation des apports. المهم غنبداو اول حاجه ب la réalisation des apports en nature هما الاولين، هذا après نشوفو ال numéraire. وفي ال numéraire ما تنساوش بلي عندنا واحد ال versement anticipé، خصنا نردو على البال. Donc عندنا كنكتبو les comptes اللي عندنا fonds commercial، les éléments fonds، يعني كنخلط ديال les associés. Fonds commercial، عندنا terrain، عندنا matériel de transport، عندنا marchandises، عندنا clients. كل واحد كنكتبو ال compte ديالو. وفي الكريدي كنديرو le compte ديال associés، compte d'apport en société en nature، ومعاه ال compte ديال les dettes fournisseurs، حيت عندنا واحد les dettes fournisseurs. Donc fournisseurs، حيت قلت لكم ال passif كيدار في donc 3 4 6 1 1 44 11. Donc les montants، اول حاجه هاد ال compte ديال associés، compte d'apport société en nature، كيدخل بنفس ال montant ديالو اللي دخل هنا، 1,050,000 درهم. بالنسبه هاد les autres éléments كل واحد يدخل بال montant ديالو. نشوفو les apports ديال كل واحد. Fonds commercial 200,000 درهم، terrain 300,000 درهم، matériel transport 120,000 درهم. Donc في fonds commercial 200,000 درهم، terrain 300,000 درهم، matériel transport 120,000 درهم. انا كنجبد غير les montants من داكشي. بالنسبه لل marchandises، marchandises عندي كنجمعهم، عندي ها هو وعندي ها هو، 30,000 زائد 50,000 يعني 80,000. كنجمعهم compte واحد 80,000. La même chose pour clients، عندي جوج، عندي ها هو client 200,000 وعندي client 50,000، يعني عفوا client 30,000 يعني 230,000. بالنسبة les dettes fournisseurs تا هو عندي جوج، عندي dettes fournisseurs 80,000 وعندي dettes fournisseurs 50,000 يعني 130,000 بجوج نجمعوهم. 130,000. Donc هذا la libération des apports en nature. دابا نشوفو la réalisation des apports en numéraire. Les apports en numéraire رجعو مزيان l'opération. عندي واحد ال versement anticipé، هي قال لك tous les associés libéraو ال minimum légal sauf monsieur A qui a versé la moitié de son apport. Monsieur A هو اللي هذا اللي عنده 400,000 درهم. غنخدمو عليه دابا مزيان باش تفهمو. Donc اول حاجه هاد monsieur A donc mister A عنده في l'apport ديالو 400,000 درهم. قال لك هو في la constitution libéra la moitié. شحال النص ديال la moitié؟ نص. قال ليه la moitié، هذا libéré، هذا libéré، هذا non libéré. هاد la moitié فيها واحد الربع بحالو بحال الاخرين minimum légal. بشحال زايد على الاخرين؟ هو زايد عليهم 1/4. هاد 1/4 هو anticipation، يعني 100,000 درهم. يعني هاد 100,000 درهم هي لا تدخل. بال compte ديال autres comptes d'associés créditeurs، يعني l'anticipation 100000 درهم. يعني ديما في ال versement anticipé، هادشي راه شرحتو لكم. donc كنديبيتيو compte ديال la banque، كنكريديتيو associés compte d'apport en société en numéraire، وال compte ديال l'anticipation اللي هو autres comptes d'associés créditeurs. Donc بالنسبة لهاد ال compte ديال associés compte d'apport en société en numéraire، راه كيدخل نفس ال montant اللي درنا في الاول، حيت هو كيتانيلا هذا 255,000. ال versement anticipé راه حسبناها، قلنا 100,000 اللي زاد الاخرين. donc la banque la somme ديال هادو 255,000 زائد 100,000، donc هي 355,000 درهم. donc 51 41. ال compte aussi ديال 43 6 1 0، le compte ديال 44 68. بقات لينا اخر حاجة ال paiement ديال les frais de constitution هما les droits d'enregistrement. donc عندي في ال débit frais de constitution، وفي ال crédit la banque يتخلصوا par chèque bancaire ولا par versement bancaire. donc 2 1 1 1 51 41. donc شنو عندي هنا؟ ال montant، عندي ال montant ديال les droits d'enregistrement اللي حسبت. نرجع les droits d'enregistrement اللي حسبت، شحال لقيت فيها total؟ لقينا فيها هاد ال montant 24300 24392.25. ولا نكتب 24392.25، 24392.25. donc دابا سالينا هاد l'épisode الاول، حيت غنديرو لكم في deux épisodes، حيت غنقسم لكم هاد l'explication ديال هاد ال contrôle اللي انه مهم بزاف. donc راه جاوبنا دابا على السؤال الاول والثاني، بقى لينا le bilan de la création تاع la séance الجاية، و les opérations اللي بقاو لينا هنايا اللي هما مهمين ان شاء الله يكونوا في l'épisode الجاي ان شاء الله. donc الى اللقاء في l'épisode الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.